Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni a hi Kolgam boina neocha update hin bol kit u hitin. Junta ho hi akisuhmang tokah in, hiche Operation 1027 hi kinga lou ding ahi, tia hi PDF ho le Ethnic Armed Organization ho hin thuphon ahin nei uve ti ho jong chu mu ahin. Tuletu a Kolgam dinmun ho hi ivetna hile, thinglhang khopi neochacha ho hi abonchan keiya hi amaho control na noiya um gam ahitan, tuletu a hi junta ho control na noiya um hi ahile, government manchah hoi tahtah umna ho ahilouva ahile vanleng thupi tahtah umna ho bou hi vat ahitan. Hijeh a chu tua hi Min Aung Hlaing jong hin thusei jat chom chom aneiyin, khat le khat kikah a kitohmona ding ho jong hi nasatah in angaito jinge ti ho jong hi mu ahin, ahinla asepai atamjopi hi koima hiche junta noiya hi aum nom tapoi ti ho jong hi mu ahin. Hiche ho chungchang ho hi hetthemna diuvin tunia hin seiu hitin. Hiche masanga chu eiho chungchang neocha gahilchet nom khat ahilouva ahile gasei nom khat kaneiyin. Hiche hi ahile tu chunga Supreme Court a kona thu hung pen chu ahin. Hichea hi amahon aseinauva chu ahile, thinglhang mi athi ho, tua phaicham gama um ho, athisa long kikoi ho hi hapta khat sunga akilahdoh diu. Akilahdoh louva, itiham khat na a inkoten claim ahin kibol louva, hiche lai muna kona ahin kilahdoh louva ahile chun, a government in, state government in, Meitei government hin anop nop abol thei, anop le amaho chondan dungjuiya akihallhah thei u, anop ma hile adeidei a abol thei ahi, ti dan a hi, houlimna kimu ho ahilouleh Indian thupeh ho chu hapta khat thu apeh e ti ahin, ahinla Meitei ho hin tua hi asei uva ahile, hapta khat sunga a inkoten claim ahin kibol louva, ahin kipohdoh louva ahile chun state government in asuhmang ding ahitai. Hichea hi anop nop, anop le apaimang thei, anop le ahaltum thei, amaho chondan a hi adeidei a abol thei ti langa hi nasatah a asei tauvin. Chule mi 80 le ijat ti ham khat chu kaga hechen chet tapon, hijat jong hi aki identify lou ti chu akihelou, koi cha koi nao ham ti kihelou. Hichea hi aum e ti ho jong hi mu ahin, hijeh a chu hiche chungchang ho jong hi iga ngaito ahile chun, nop akisapon ti chu koi ahi kihelou, ahilouva ahile ga kiche a ga kive theilou, ahilouleh ami kihe jing jongle, hichea chu eiho dinga hi galutna, gachekna, gakipohdoh ti hi hahsa ahin, central government in bon apohdoh theilouva ahile, eiho milham ho galut ding chu hung uvin katha ding nahi e tia kikou tobang type ma hi, kila ahin, hijeh a chu tuletua center in imacha hiche lai boina, Manipur boina nahsah lou hela, anop nop ahin sei jong hi dan dihlou tah khat ahin, hijeh a chu ipil thei u angaiyin, tua hi Meitei ho tohgon ho ivet na ahile chun hichea hi isuhmang diu, hiche ho ihin suhmang peh teng uleh eihon, masanga kona ina kigot nau Bangla a, Churachandpur langa, hichea ana thi ho vuilimna dinga ina got ho jong chu nasatah a ana doudalna ana neiu ahin, hiche lai ho jong hi hung fail ding ahitan, hiche ho tohgon a hi jat chom chom a hi rule jat chom chom mangcha a hi tohgon ahin neiu ahin, hiche ho ihet them u angaiyin, phai sunga ivui diu ho ihin pehdoh louva, hitia chu hung kilah thouvin ati ahile chun, ahithei poi tina ahin. Hiche langa ikilahdoh theilouva ahile chun, hiche langa ikivuina ho jong hi hung cancel ding ahi. Hijeh a chu ahithei ahile, Churachandpur sunga umbeh, Lamka sunga thilong umbeh ho hi ahithei ahile vui ganga pha ahi. Hichea hi phat sottah ikoi uva jong hi aphatchomna hung umlou ding ahin, ima jouse hi, phat hi hung kikhel kha ding ahin, ahithei ahile tua hi central government a hi thinglhang mi ahi ti ho jouse nahin pohdoh peh uvin lang keihon nilanga identified kibol uvinge. Hiche tengle chun avuilhahna hi nei uvinge, ahilouva ahile kalut thei pouve ti hi thupeh khat inei gang louva ahile chun hapta khat ahung lhin tengle Meitei ho hin hiche ahin suhmang diu, ahin suhmang tengle avuina dinga ikigotna ho jong hi abona hung kichai kit ding ahi. Tua UNLF ho abol banga hi ahin bol diu ahin, UNLF ho jong hi ipi bol a tua hi amun amun a koi ding ham tile, hichea hi athal jong chu government khut a ahin peh thei lou phat uva chu, hichea thal gudoh jouse jong tua hi UNLF a jao dan a kisei uva, athal ho jouse mangcha hita chu amun mun a hi ahin koi diu dan a hi thu mu ahin, hiche ho jong hi ipil thei louva, gangthei pen a separate administration a hi i um gang louva ahile chun ichung u hi hung gih mama dinga jong mu ahi ti chu ahin, tunia i topic a ga lut ta leu hen. Hichea hi ga ve leu hen, tua Ethnic Armed Organization ho ahin, ahiloule PDF hon aseinauva chu ahile, hiche Myanmar gamsunga hi junta kiti hi akisuhmang tokah in Operation 1027 hi kinga lou ding ahi. Hiche kimasotpi jing ding ahi tia jong hi thuphon anei uve ti hi mu ahin, hichea athuphon hi athu a seikeu hilouvin tua jong hi ahin mano deu deuvin khopi lentah tah ho jong hi ahung lut pan tauve ti ho jong hi report mu ahitan ahi. Hichea jong hi ga ve leu chun tua hi alang alanga hi nasatah a kikaptona hung um a, junta ho hin ahin lel lheh jing phat uva hi masanga Asian imacha a ana nahsah lou pa chun, ti chu Min Aung Hlaing mi phalou pa chu ahin. Hichepa hin tua hi Asian ho henga hi nasatah a tepna anei in, hiche ka gamsung uva boina hi suhthipna ding nanghon pan hin lauvin tia hi nasatah a guhthim a hi thu pehpeh jing, apehpeh jing phat na hi Asian ho jong hin alou thei louva chu gamsung uva hi chamna aum theina dingin alang alanga kihoutohna neiuvin tia hi thuphon hi aphat chenga anei uve ti ahin, hijongle tuletua hi NUG ho hi nom talou ahi. Kum ijat ham khat ana kinga a, hiche gal suhthipna ding ahiloule civil mi ho akihinso theina diuva Asian henga jong ana kithumin, UN henga jong ana kithumin, thumlouna te kinei talou ahi. Ahinla hichea hi upai aumlou phatnin, keiho le keiho kakisemtoh uvin, hichea hi na kahin toh u ahitan, tua hi kana toh u, ka goal u ti chu katup u hi kalhun tokah uvin, koimachan in suboi tahih uvin, kangah lou diu ahitai tia hi thuphon alebol uve ti ho jong chu mu ahi kit in ahi. Aban le Karen langa jong hi phat masa a kana seitan, Karen langa KNU noiya um ho hin Kayah State sung thengsel a junta khat jong umlou hela, hita chu ahin suhna mu ahitan, hichea kona hi tua hi ahung chalbe kit uvin, Yangon lang hi ahin nai deu deu jing tauve ti ho jong hi mu ahin. Hita chu ahin nai uva muntina hi transportation ijat ham khat jong hi ahin khahpeh u ahitan, mun chom chom a country a kona supply ahung theina ding ahiloule junta ho fund mu theina ding ho jouse hi ahin khahpeh uva, aban bana hi hung chalgam u ahitan, hijeh a chu hiche langa jong hi nasatah a junta ho hi athi in, chule akitongkha ho jong hi anungcham uvin, a camp ho hi adalha gam tauve ti ahin, KNLA hon athil agou ho, alahpeh ho, agalvan chah lahdoh ho jong chu WhatsApp jat chom chom a jong chu ina mu tauvin, ihet them soh kei diu ahin, tua hi junta ho hin junta join sanga hi PDF ho langa hi kijao hen lang hile kihing thei jon titi a hi personnel tampi ho jong hi ti chu junta army tampi ho jong hin PDF join na ding lampi ho joh hi ahin ngaito tai ti ahin, masanga chu PDF hon ina het jing nalai uva hile koitobang junta member ho hi, junta army ho PDF a hung jao uva hile million hijat jat kapeh ding nahiuve, US a hijat kapeh ding, aban le hiche jong namu ding ahi ti a offer nasatah a ana bol u ahin, ahinla koimacha hichea chu koimacha jao poi kiti le, ajao jong chu tampi ana um ahin, hijongle atamjo pi hin junta langa sum atamjo e ti ahi. Junta lang hi a safe jo e ti ahi. Junta langa hi ana pang jing u ahin, ahinla tu dinmun a hi offer imacha jong um talou. Ahivanga chu ahinga amat uva ahile chun amaho hin ahing hoi kit thouvin, akitoh khan ho jong ajen thouvin, hijongle masanga million million a sum apeh ho chu pe talou ahi. Hijongle tua hi junta ho hi PDF a jao dinga hi nasatah in kigotna neiyuvin, iti kihinso a amaho lah a hi jao thei ding ham ti lampi ho joh hi nasatah in ngaitona aneiyuve ti ahin, ahinla hiche kikah a hi junta langa lamkaipa Min Aung Hlaing hin tua hi nasatah in plan jat chom chom tohgon ho hi anei in, amun amun a hi thu dihlou tahtah ho hi phondohna ho jong anei ti ahin, aman aseina khat a iga hetthem diuva chu ahile, masanga jong chu kana sei tan, Myanmar gamsunga resource hoi tahtah ho iman lhomcha cha a johdoh a, hita chu fund amu lou phat na hi agamsunga sum mu theina ding, fund mu theina ding ho mong mong hi, thing hihen, song hihen, sana hihen, dangka hijongle, abana hi man lhomcha cha hi gamdang hoa ajohdoh doh jing ahi. Tua hichea ajohdoh ho jouse hi ethnic ho chunga hi ngohna anei ti ahin, tua hi PDF ho hin thil jat chom chom abol uvin, gam suhminsetna ding, gam nehchaina ding vai ahom jing e ti ahi. Thudihlou tahtah ho hi abol jing e ti ahin, ahinla PDF ho hin tua hi ahin mano jing uvin, ama umna jong hi ahung nai lheh jing tai tia jong chu report mu ahin, veleu chun hichepa jong hi pro junta ho leader khat ahin, ama jong hi ana kikaplih tai ti ahin, ama jong hi Yangon khopi sunga um ahi. Yangon khopi sunga aum laiya hi pasal ni gache a six round pistol ho a hi ana kaplih uve tia chu report amu ahin, ama jong hi masanga chu NLD member khat ahin, akaplih tenin aseibe nauva chu ahile, tuchan geiya hichepa insunga aga kaplih nauva jong chu NLD lamkai luboh Aung San Suu Kyi lim jong akitah jing nalai ti chan geiya hi amahon report abol uvin, ahinla tua hi ama hin hiche NLD suhminsetna ding le mipi ho suhminsetna dinga hi junta ho kichat mana hi nasatah in na atongin, aban le NLD suhmangna dinga jong hi ichan ham khat na atoh jeh a hichepa hi ahinkho ana kila ahi tia hi PDF ho hin press a chu thuphonna ahin nei uvin, ama jong hi Yangon khopi a chen vanga hi safe talou ahin, hiche tobanga chairperson NNDP kiti hichea pro junta New National Democracy Party tia ahin phudoh ahin. Hiche ahin phudohna a hi democracy ama jong hin tua junta ho party chu kijoin hen lang hile boi ding ahi. Ahilouleh democracy kimu dih lou ding ahi ti hi aginchat hi ding ahin, ahinla hichea hi democracy jaosah jongle ama hi junta langa panga, hita chu NLD khel a, hiche junta lang ho khel theina ding, junta lang ho panpi theina dinga chu tohgon ahin nei jeh a hichepa jong hi ana kithat ahi tia hi athat ho hin media ho henga report ana bol uve ti jong chu mu ahin, Yangon khopi sunga jong hiche tobanga MLA, MP ho jong a safe talou va ahile chun tua hi Min Aung Hlaing dinmun jong hi danger tah ahitai ti jong hi mu ahin, tua jong hi Min Aung Hlaing hin nasatah a junta ho hi amun amun a hi hiche tobang tank ho ahilouleh galmanchah hoi tahtah ho toh hin, sepai ho galmanchah hoi pen ho toh, hita chu aumna kom lah ahilouleh Yangon khopi dunga hi nasatah in patrolling ho ahi aphat chenga avahsah e tia jong hi mu ahin, hijongle PDF ho jong hin Yangon khopi sung hi ahin nai uvin, Yangon khopi pamlah ho a hi aban bana attack bol hi ahung chalha pan tauve ti ahin, phat chomkhat joule hiche Yangon khopi jong hi PDF hon control ahin bol tai ti jong hi news imu kit diu hi kinep aum lheh tan, tua jong hi Min Aung Hlaing hi agam sunga hi nomtah in acheng thei tapoi, nomtah in aum thei tapoi ti ho imu in PDF ho hin ahin masot lheh jeng u ahin, hiche Operation 1027 ahin lansuh a kona hi aning aning a ahin nochep jeng phat uva hi junta ho jong hi ichan ham khat a hi alel tai ti chu tunia junta ho natoh dan ahilouleh PDF ho mason dan ho, Kolgam boina ho neokhat update ihin bol thei ho hiche chan chu ahin, jouva kaga sei mithi kipohdoh ding chungchang ahilou vaileh, a inkoten ahin kilahdoh lou vaileh, hapta khat sunga inop nop a lo thei ahitai ti abol pen u hi ahithei ahileh, eiho langa lamkai ho hin agangthei pen a pan ilah uva iti lang panga hi thu isei diu ham ti ho hi ibol vah lou uva ahileh chun aphat ihin peh ho jong hi hung kichai vah ding ahitai ti chu avel a remind iga kibol kit u ahi. Tuni Kuki Channel vejouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.